Elle se réveilla avant le chant du coq, le dos meurtri par le matelas trop mince. Dans ce petit dortoir, c'était sa réalité. Mais elle avait appris à se lever, même quand tout pesait lourd. Dans le silence des grands murs, elle balayait. Le marbre brillait, mais personne ne voyait ses efforts. Elle, la servante invisible dans le luxe tapageur. Chaque chemisier repassé avec soin n'était pas un simple tissu. C'était une prière, un rêve muet. Sortir sa famille de la misère, repasser leur avenir à plat. Une assiette cassée, et tous les regards se tournèrent vers elle. Pas vers la faute, mais vers la fauteuse. Car ici, la domestique est toujours coupable. Xena arriva comme une tempête dorée, décapotable brillante, lunettes de luxe, talons claquants, et un mépris qui s'entendait avant même qu'elle parle. De loin, Adabé observait. Elle ne détestait pas la richesse. Elle détestait l'arrogance qui l'accompagnait parfois. Mais elle savait qu'ici, mieux valait se taire. Les verres tintaient, les rires résonnaient, les flashs crépitaient. C'était la fête de Xena, et Adabé n'était qu'un détail. Une ombre près des plateaux de cocktails. Un cri, un choc, un plouf, la foule rit. Xena jubile, et Adabé boit la honte, les yeux grands ouverts, dans une piscine qui sent le mépris. Et puis, une silhouette blanche fendit l'eau. Le fils du président, pas pour faire un buzz, mais pour faire ce que personne n'a osé, tendre la main. Une serviette, des regards, des murmures, et deux personnes, elle, tremblante de peur, lui, debout, face au silence des puissants. C'était cruel et inutile. Sa voix fendit la foule comme un éclair. Ce n'était pas juste une prise de position, c'était un avertissement au mépris. Le soir venu, loin des projecteurs, elle redevenait fille. Adabé nourrissait sa mère malade, avec la même douceur qu'elle pliait les robes de luxe le matin. Il ne lui offrit pas une robe, il lui offrit le respect. Dans ce jardin tranquille, un homme puissant baissa les yeux non par pitié, mais par admiration. Les marchés bruissaient de rumeurs, les regards étaient lourds. Elle marchait seule, la tête baissée, mais le cœur encore debout. Je ne défendrai pas une domestique, je défendrai une injustice. Il parla devant les caméras, non comme un politicien, mais comme un homme debout. Elle n'avait pas de diplôme, ni de titre. Mais quand elle prit la parole, tout le monde écouta. Sa voix tremblait, mais son courage criait. Ils ne venaient pas du même monde, mais entre leurs doigts liés, il n'y avait ni classe ni rang. Il n'y avait que respect, et peut-être de l'amour. Le rêve d'Adabé n'était pas grandiose, il était simple. Offrir un toit, un emploi, une dignité. Et dans ce salon, c'était elle, la patronne, douce, juste. Le soleil se levait comme elle. Debout, libre, forte, Adabé n'était plus la domestique invisible. Elle était la femme que personne n'avait su écraser. Et si vous croisez une servante, regardez-la comme une étoile, parce que certaines étoiles naissent dans l'ombre.